هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Para jemaah pengajian Sabtu Akhir, rahimani wa rahimakumullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. Setiap orèng sè andi' nyabâ jiyâ, masthè jiyâ diakhiri dengan kematian. Tapè bi' sèngko', dhâbuna Allah, "ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون." Bi' engko' bâ'na kabbhi manossa èojhi lèbât pandhârita'an, kasulitan, kasossa'an, otabâ kasennengngan, kabhunga'an, kaghâmpangan, fitnatan, jiyâ sebagai ujian jiyâ. Dhâggi' marè diobok-obok neng è dhunnya, "وإلينا ترجعون," èbâliyaghi ka sèngko'. La, mon la dâpa' bâktona kadhâng nèka, sè parlo èpahamè sareng kaulâ panjhennengngan kènto. Orèng odi' nè ghâmbhârrâ padâ bi' orèng neng pasar kontrakan. Panjhennengngan èpamaso' dâ' pasar kontrakan. Bi' sè andi' pasar, sè dâ' neng dinna', yâ, bâktona engko' sè neggu', bârâmpa abiddhâ paca' engko'. Kèkèng neng-enneng tok è jârèya. Bi' engko' èberri'â dhâghângan. Bi' engko' èberri'â alat. Apa aladdhâ? Tello'. Kèngè'è. Aladdhâ orèng adhâghâng è dhunnya sèttong bâkto. Sapa neggu' bâkto? Kan dingallo kabbhi. Padâ lo' ètao rèya. Nomer duwâ', èberri' tenaga. Tenaga bisa ngajhi dâ' ka'dinto, bisa lo' sakè' bi' ollè dhâddhi jâgâna tèdung, moro lumpuh, bâdâ orèng stroke, bâri' ghi' saè, ollè dhâddhi. Nomer tello', andi' harta. Nèka alat nèka. Dhâghângnga apa? Ibâdâ. Ghellâ' lèbât ngajhi, lèbât sadhâka, lèbât tenaga sè abhânto kasaèan, sadhâjâ nèka dhâghângan ka Allah Subhanahu. Padâ adâ' tao bilâ bâkto jatana sè adhâghâng dâpa' èpakalowar. La kadhâng nyèlolo' nè èpakalowar. Makè dâ' remma, la إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Mon dâpa' bâktona, lo' èpakaadâ', lo' èpakabudhi, èngadâ' kènto, obât adâ' artèna sangghuna. Kèng hanya menghibur tok. Kèng la bâdâ kèng lo' tao. Bâdâ takdir. Mèlana jhâ' terlalu tako' matè. Mon tako'a, calaka samarèna marèna matè. Mon tako' matè, sè èsarè obât, dokter, olahraga. Adâ' ghunana matè kèya. Mon tako' samarèna matè, sè tako' samarèna matè engko' asèksa. Adâ' kasempadhân polè. Mangkèn sarè lèbât pangajiyân, lèbât ibâdâ. Torè paandi' wudu neng è kènto ghellâ' sè ngantos, mangkat kaadâ', bhâjâng pas maca Qur'an. Luar biasa, lakar niyat dhi bengko neng ngajhi. Anapa mè' ngajhi nèka penting? Karena agama nèka coma duwâ'. Agama sè parlo parhatèyaghi duwâ', kayakinan, amalan. Bilâ kayakinan sala, amalla sala. La kayakinan bân amalan kènto dâteng asallaèpon dâri pamahaman. Pamahaman artèna èlmo. Maka tè-ngatè nyarè èlmo. Kènto nè teppa' èlmona. Talabi orèng koca' ngako palèng bhendher, bânnè ngako, tapè èlmo nèka palèng bhendher, polana dâteng dâri Allah. Sè pentèng artèna lo' dhân-bâdhân. Bilâ pamahaman èlmo sè maso' lo' bhendher, maka dhâggi' andi' kayakinan sala. Bilâ kayakinan sala, amalan sè èlahèrraghi sala. Kanè kènto è compo' adâ' tahlilan pèttong arè. Ngadâ' tello arè, lo' abâdâ'âghi. Nèka. Arapa mè' èpatadâ' bi' kèyaè? Tako' ka Allah. Sè molja ka Allah. Tako' èsaksè'è Rasul paghi' lo' ètarèma. Sapa sè nolonga? Jhâ' èbhendhem kadhibi', ngadhep ka Allah kadhibi'. Mon orèng dhisa sè lo' atahlila tako' ka sèra, ka monos. Subhanallah. Coba è kobhurân, manossa sè kemma sè nolong? Adâ' sè èarep coma sèttong, mon Allah ridho, engko' salamet. Allah sè ridho sè dâ' remma, ridho dâ' orèng sè ta'at dâ' remma, noro' kasokanna Allah sè bâdâ neng sarè'at. Sarè'at apa? Qur'an hadis, adâ' polè. Kèng mangkèn, bilâ Qur'an hadis, pas Wahabi. Jhâ' bâdâ orèng atanya, "Kadhâng napa Wahabi?" Bi' ghulâ kabâlâ abunto'an. Sakèng bingung, jhâ' lo' temmo dâ' remma. Nèka orèng sè lo' dâpa', sè la kadhung kalèro. Dân ghulâ kalèro lambâ'. Tapè rang-terrangan kalèro engko'. Abâliyâ ka sè lerres. Pong-pong ghi' lo' matè. Nèka. Coba carana narèma kamatèyan. Kan panjhennengngan mungkin lakèna, mungkin binèna, mungkin ana'na, majhâdhi'na kalowargana sè kèman bhâkal matèya. Dâ' remma carana? Bi' Nabi la ècontowaghi. Aghâma Islam dâteng dâri praktek 100% soro noro' Rasulullah. Rasulullah atahlilan pèttong arè. Tello arè. Karna noro' Rasul sadhâng panèka, nè. Noro' Rasul, praktekka Rasul. Rasul ketika narèma berita kematian dâri mana kènè? An Umasat nè, an Usamah bin Zaidin, annabnatan lin Nabi arsalat ilaihi. Èdhungngaghi bhâi, Nabi ghâdhuwân pottra binè'. Kompoyya sakarat. Kala kabâlâ ka tang abâ', jhâ' iyâ kompoyya la sakarat. Dâ' remma jawabanna Nabi nè. Nabi abhâreng Sa'ad bân Ubay. Nèka nè. Èsoro dâteng, Bâ, kènto kompoyya sakarat. Bi' Nabi pakowa, "Fa arsala ilaihas salam." Kabâlâ, yâ, tang salam dâ' tang ana' binè'. Engko' ghi' lo' bisa. Adhu, jhâ' rèng dâjâ ca'-koca'. Sakarat. Sampè' akhèrra nèka lajân sara, wa yaqul, "Inna lillah ma akhadha wa ma a'ta." Dhing Allah sè èberri', sè lahir bi' Allah. Satèya èkala' polè bi' Allah. Padâna pèrèng ènjhâm, bi' sè andi' èkala'. Dâ' remma. Cè' rèya èkala'a kèya. Subhanallah. Kadhâng nèka. Dhâddhi lo', wah, ngamok. Mungkin nangès lo' anapa? Kor jhâ' ca'-koca'. Adhu, adâ' polè engko' lakar la jhetto' sè èarep. Allah sè èarep. Mon la matè. Mungkin ghi' sakè' obâdhi. Èngghi bi' Nabi nè. Kabâlâ, yâ. "Wa kullu syai'in indahu bi musamma." Setiap perkara, setiap orèng rèya la bâdâ bâtessa ca'na Allah nè. Dhâbuna Nabbhi, "Mosamma ko, fal tahtasib wa tasbir." Kabâlâ ka tangana, iyâ, paikhlas, pasabbhâr. Bi' Allah èkala', iyâ. Subhanallah. Mon na'-kana' kènè' adâ' èntè' paghi'. Dhâddhi wildanun mukhalladun, dhâddhi na'-kana' adâ' èntè' orèng towa. Mon èkèkaè lambâ', andi' otang, èsarè rèng towana. Kèkaè mon andi' ana'. Kèka bârâmpa arè? Alhamdulillah, pèttonga. Lambâ' rèng matè èkèkaè. Nèka kan niyat ta'at, tapè sala. Lo' ollè ghânjhârân. Nèka parlona ngajhi kènto, sopajâ kayakinan dâ' pamahaman lerres, pas yakinaghi, èamallaghi. Fa arsalat tuksibu alaihi. Èkèrèmè polè Rasulullah. Èntarè polè. Asompa sampè' pottrana asompa, jhâ' lakar sakarat kompoyya. Faqaman Nabi wa qumna. Akhèrra Nabi jâgâ entar jhughân, bi' sahabat berangkat. Farufi'an sabiyyu fi hijrin Nabi wa nafsuhu taqaqa'a. Kompoy nèka èrèbâ bi' Nabi. Cèng la anu, la para' sakarat, sè. Sampè' nyabâna ngoseng-ngoseng. Nèka. Dhâddhi bânnè kèng tèghâ Nabi, kèng langsung pottrana sè atèghâl omor, pasabbhâr kabâlâ, paikhlas. Yâ kala Allah, ghi' lo' matè, pas kassa. Nèka èrèbâ bi' Nabi, la anu, la sakarat. Oh, nèka. Fa fadat ainan Nabi, nangès Nabi. Nangès biyasa. Sè lo' ollè bit-nyebbit, mok-ngamok, nèka lo' ollè. Niyahah haram. Mon kèng nangès biyasa. Nèka Nabi nangès nè. Èro-aro bi' Sa'ad. Lho, napa mè' nangès Rasulullah? Qala adhâbu, "Hadza rahmatun wada'ahallahu fi qulubi man sya'a min ibadi." Nangès rè rasa sayang bi' Allah sè sabâ' neng atèna hambana. Wajar nangès. Jhâ' ngatèra' kompoy ngap-kalèngapan. Lo' apa-apa. Kèng sè lo' ollè bit-nyebbit, mok-ngamok. "Wa la yarhamallahu min ibadi illa ruhama." Allah ta' sayang, ta' cinta dâ' orèng kecuali orèng jâ cintaan kepada manossana. Orèng sè nèserran ka orèng bi' Allah èkanè dâ' nèka. Dhâbuna Nabi nè, hadis. La, è kènto sampon èbhâjângaghi lakè' binè', bi' ghulâ èsèyarraghi. Ta' langkong mungkin kènto comaè pakong sè dâ' nèka. Pertama, orèng bilâ tinggal omor andi' ha' pètto', kèdingngaghi, bânnya' sala paham. Andi' ha' pètto'. Pertama, bilâ sakarat, talkèn. Nèka ètalkèn ghulâ. Lastarè bhâjâng sobbhu, yèn tarè bi' ghulâ ètalkèn, "La ilaha illallah." Bilâ lo' ca'-ngoca' polè, torot. Sabâb neng hadis, sapa orèng matèna ngoca' terakhir, oca' terakhir, lo' ca'-ngoca' polè, "La ilaha illallah," mastè maso' sowarghâ. Nèka talkèn bânnè kobhurân. "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Talkèn bulâng orèng sè sakarat jiyâ di antara kalian bi' la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Orèng sè oca' terakhir la ilaha, mon bisa maso' sowarghâ. Coma talkèn jhâ' pas ros-terrosan. La ilaha illallah, la ilaha, bingung. Teppa' ngènè mangkèn jhâjhâl teppa' anu, iblis, teppa' jhâ' bisa èpakalowara imanna. Èpakafèr jhâ' bisa. Sènga' mon pas kalèro, "La ilaha illallah," pas noro' sè ghering. "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Pon neng-enneng, jhâ' mè-rammè. Hah? Lo' apa-apa. Kan èko' patako' orèng. Jhâ' la ilaha illallah, sabâb dhâggi' la ilaha pas matè. Èko. Ajâ ko' patako', cèng Nabbhi sè nyoro. Nabbhi sè nyoro. Orèng atobhât ghi' lo' ngalakonè tobhât èsapora. Niyaddhâ dâ' remma? Kan la ilaha illallah. Bânnè wa asyhadu anna Muhammadar, enjâ', la ilaha illallah. Sanèka. Marèna talqin, matè ongghu, pandi'in. Kaulâ lo' nerrangaghi jhâng-lanjhâng nèka, sè pètto' ghi buru, pandi'in, bungkos, labunè, pas bhâjângaghi. Ghi buru lakè' binè, pas aterraghi ka kobhurân. Mon bisa ngaterraghi ka kobhurân, bânnè amonyè èstona. Ghâto kan biyasa ndhâ' lo' rèng-nyarèng ta' ollè sangghuna. Marennong, masossa. Dhâddhi, mon teppa' orèng kapatèyan, jhâ' sibuk ka dâpor. Sala. Pas kakanan tok. Jhâ' ri'-berri' mon bisa aèng tok. Sopajâ orèng mèkkèr sossa. Pas ngakan, Masya Allah. Arè sè ngaterraghi malè sossa. Jhâ' orèng rè kadhâng rèya kabbhi, èbuwâng bâi tana. Terros dâpa' ka kobhurân, adâ' adzan, adâ' talqin. Mon talqin ko èbulâng, bilâ orèng matè, "Idza matal insan inqatha'a amaluhu." Bilâ manossa matè, pegghâ' amalla. Mon bisa èbulâng, ghi' ngajhi. Ya Allah. Ghi' ngajhi adâ'. È kènto sè toron ana' dân ghulâ, Samsuddin, Alvin, toron ka bâbâ. Sènga' adâ' adzan, adâ' talqin. Nèka. Marèng kènto du'aaghi. Du'aaghi. È attas kobhurân du'aaghi. Saterrossa du'aaghi nèka. Sè nomer pètto', ghenna' ghi. Talqin, pandi'in, bungkos, soladin, ka kobhurân, pas? Hah? Du'aaghi. Sè terakhir, takziah. Lah, nèka sè bânnya' sala paham. Koca'na lo' ollè, kèna la 3 arè satèya. Lah iyâ. Kèng polana lo' biyasa. Nèka nè. Nèka lho, kèng tako' sala paham nè. "La yahillu limra'atin," nèka hadis Bukhari. Ta' halal èkaandi' rèng binè', èdingngaghi. Rèng binè' ta' halal mon lakar iman ka Allah bân dina ahèr, "an tuhidda ala maitin," berkabung, makaton sossa polana sè matè mayyiddhâ. Lo' halal, makaton sossa, lo' adhân-dhândhân, lo' di-mandi, bâuwân mon lo' mandi. Maksudnya makaton sossa, berkabung lah, sedih. Ajiyâ lebbi dâri 3 arè jâ haram. Ngèdhing? Ngèdhing, nèka hadis lho. Kadhâng nèka dâri Allah nèka. Fauqa salasin, kecuali sè matè lakèna. Mon matè lakèna, sè soro jhâ' adhân-dhândhân, soro jhâ' war-kalowar, arèya 4 bulân 10 nèka. Lo' ollè adhân-dhândhân. Lakona è kènto' bâdâ sè dâ' nèka. Lah sampèyan mè' kalowar, Bu'? Ghulâ bi' pangana' soro jhâ' ngala' idda. Ta' ollè. Berarti soro malanggar. Lo' ollè, tettep. Kecuali darurat, mon lakar sampèyan andi' pottra, kasabâ lakar kodhu ka pasar, silahkan ka pasar. Kèng mon bisa ngangghuy masker, ta' nyaman. Pas soro jhâ' ngala' idda. Ta' tongghâllâ sè sampèyan mèlo abhâjâng, Bu'. Bi' emma', bi' suami nèka, bi' lakè sè matè almarhum nè, soro jhâ' abhâjâng, ghellem. Ètono dhibi'. Bâdâ kènto sè dâ' nèka, nèka, kecuali sè matè lakèna. "Fa innaha tuhiddu alaihi arba'ata asyhurin wa asyra." Maka rèng binè' jiyâ, istri jiyâ, berkabung è zaman 4 bulân 10 arè. Neng hadis, Qur'an nèka. "Walladzina yatawaffawna," pon la ngartè nèka. Al-Baqarah, ngala' dâ' nèka. Dhâddhi artèna takziah nèka sè saè, sè sonnat, mon lo' sempat adâ' bâtessa. Adâ' bâtessa, bânnè pèttong arè. Adâ' bâtessa. Apa tojjhuna takziah? Nèka kodhu tao. Tojjhuna takziah menghibur keluarga sè sossa. Pola mè' korang sossana. Artè? È Madhurâ èbâlik. Bilâ orèng kapatèyan èpasossa bi' tatangghâna pèttong arè. Sibuk sè nyarè otangan nyèyappaghi makanan, tatangghâna amba kabbhi. Sala. "Isna'u li Ali Ja'far ta'aman, fa innahu qad asabahu ma yuswiluhum." Dhâbuna Nabi, lè. Hadis berarti dâteng dâri Allah. Aturan dâri Allah, jiyâ. Wa' kana' kaluwargana Ja'far, kaluwargana adhingghâl omor, kala royo' atarè kakanan, ajâ sossa lo' sempat atana', atarè kakanan bi' tatangghâna bhâghus. Bânnè entar ngakan. Ghi' bâdâ rèng ajâwâb, "Èngghi, Kèyaè, lakar adhâ'âr, tapè ater bherrâs." Kan berarti soro tana'aghi. Lo' dâmarè. Torè obâ nèka mon lakar tako' ka Allah sampèyan. Ghulâ sè ghi' Ustad timbang ghi' saèntar, ya Allah. Nèka kobhur bâdâ neng alas pèngghir laot, kadheng rèya orèng. Torè, bâdâ rèng tao neng alam kobhur, kan adâ' rèng tao. Kadheng apa dhisa? Ngadhep kadhibi'. Lambâ' sè ghi' è dhunnya saompama tako' sè ta' adâ' ka Allah. Marghâna manossa, gengsi, tako', tako' lo' dhâddhi kèyaè, kadhibi', Kè. Tangghung dhibi'. Mèlana ghulâ makè lo' sossa, berjamaah tettep, molang tettep. Tang andi' rèya. Bos, sè ta' adâ' tako'. Idina'aghi, Kè, kong-langkong sè andi' kanca bâlatir. Bun kalèbun, bâdâ kalèbun. Sè andi' kanca bâlatir. Satèya bu-buwân tok, jhârâng abhâjâng saompama. Pas matè, dâteng kancana. Dâteng, kèng ko'-roko'an budina langghâr. Lo' abhâjângaghi. Kalèro nyarè kanca. Sè abhâjângaghi sapa? Ustad lambâ' sè co-koco. Terakhir, ya, sè abhâjângaghi harus ana' lakè' binè' ana' bhâjâng. Kadhâng ana' mandi'i, lo' abhâjâng. Terakhir du'aaghi. Ayo ajhâr du'ana bhâjâng. Dhâggi' ghiyâghina bi' ghulâ neng pasoladhân. Terakhir, èpasra'aghi ka orèng, tako', apa polè, pas kapan rèng towana matè, pas mellè tokang maca Qur'an. Subhanallah. Dâri dimma jiyâ? Kaulâ serrèng nyinggung nèka. Cèng Qur'an èsèwa, sè èsèwa aghârâjhi. Adâ'. Mangkana kodhu belajar. Dhâddhi takziah, saompama orèng sè dhingghâl omor wâ'-duwâ'ân, saompama ya, wâ'-duwâ'ân la towa, sèttongnga matè. Nèka abit, bân arè èntarè lo' napa? Hibur. Ella jhâ' sasossa bâdâ engko' tatangghâna. Kan berarti adâ' bâtes, ya. Kèng ghi' bhuru ulama istimbat nyamana nyimpullaghi dâri hadis nèka, rèng binè' ya mon kapatèyan lo' lè tello arè, berarti sè sonnat jiyâ. Mon bisa sè ghâtèyaghi tello arè. Bânnè èlarang. Asala paham. Loh, mè' tadâ' tahlilan, bâdâ sè atanya sanèka. Kan tadâ' tahlilan, tako' ka Allah. Bilâ lo' noro' ajaran Rasulullah, berarti lo' taat ka Allah. Apa ghunana aghâma arèya? Aghâma rèya apa sè dâri Allah? Mon lo' taat ka Rasulullah, berarti lo' taat ka Allah. Sè atahlila tako' ka Allah. Orèng dhisa sè lo' atahlila tako' ka Allah. Ayo, bhidhâna nèka. Manhaj salaf, enjâ'. Kèng tako' ka Allah. Nèka. Dâ' para santrè sè anu, nèka. Dhâddhi ghulâ sopajâ èkatèla' ghâmpang, ajaran agama lo' malarat duwâ'. Jhâ' sampè' kalèro duwâ' nè. Kayakinan, amalan. Ampon. Sè laènna noro'. Ghâmpang nèka, nè. Nè, manhaj salaf, manhajus salaf, manhajun nubuwah, cara beragama para nabi. Ngangghuy dhâsar bil kitabi was sunnah, Qur'an bân hadis menurut pemahaman salaful ummah. Ah, nèka, nè. Bâdâ, marè jellassaghi kènto kèng èrèngkas. Iman rububiyah. Iman rububiyah artèna parcajâ jhâ' sè andi' alam rè sèttong nyamana Allah. Adâ' polè sè maojhân, tempat kita ibadah, tempat kita ngarep, tempat kita paghi' sè abâliyâ, yâ jiyâ tok. Nèka nyamana kabbhi rè, orèng Madhurâ kabbhi. Molaè dâri bârâ', polo bârâ' sampè' polo tèmor, Pangèranna coma Allah. Kèng mon ibadah ngècèr. Mon sè partama nèka kabbhi nèka. Jhâ' rèng-orèng lambâ' nèka orèng syirik dâ' nèka. "Wa la in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda wa sakhkharas syamsa wal qamar la yaqulunna Allah." Nè, anna yu'fakun. Bilâ orèng kafir ètanya'aghi, orèng musyrik tanya'aghi, "Sapa sè aghâbây langngè' bhumè, sè aghâbây, majhâlân bulân bân bintang?" Mastè ajâwâb, "Allah, adâ' polè." Kèng bilâ sasossa, entar ka bhuju' nèpa. Bilâ sasossa nyarè bhuju', berarti Pangèranna ngècèr. Mon lakar Pangèranna ghellâ' coma Allah, ayo aodu', sèng la tao satèya. Sèng malemma aodu', kong-langkong Allah Ta'ala nyèyappaghi katarèmana du'a neng sapartellon malem. Kol 3 dâ' bingkèng nèka. Teppa'na orèng seppè ngerrok kabbhi, panjhennengngan asolat. Nah, iman sè nomer duwâ', iman uluhiyah. Adâ' sè èsembhâ ngarep bân ta'at è dâlem ibadah kecuali, adâ' sè èarep bân sè èta'adhi ketika nyarè ghânjhârân kecuali Allah. Mon lakar Pangèranna Allah ghellâ', satèya ibadah adâ' sè bisa ibadah, sè berhak ibadah kecuali Allah, arapa mèlo atanya ghâllu? Jhâ' tahlilan jiyâ bânnè dâri Allah. Ghi' kalako tho. Arapa molodhân jiyâ? Amolodhân. Jhâ' bâdâ kèyaè sè neggu' nèka. Nèka, maka la èkaterrangaghi, manhaj salaf lo' kèra dhâddhi mayoritas, lo' kèra dhâddhi orèng palèng bânnya' sè noro' manhaj salaf nèko robâ' neng akhèr zaman, asèng. Mastè nèka. Lakar lo' kèra bânnya', sè bânnya' maso' naraka. Lho, Nabi sè adhâbu bânnè kaulâ. 72 maso' naraka ommat Muhammad. Dâ' iyâ bi' orèng sok benar sendiri, palèng arassa palèng bhendher kadhibi', bhunten. Nèka mon Islam sè palèng bhendher sè lakar dâri Allah. Sè adhâbu Nabi. 72 bâgiyân tang ommat maso' naraka. Hanya sèttong bâgiyân sè maso' dhiddhi'. Mangka bânnya' malarat sè noro'a. Malarat sè noro'a. Burro'. Mala bâdâ, mon è internet ampo bâdâ sanèka, kèyaè. Alumni Pakong nya'-bânnya', lo' endâ' ka syirik, lo' endâ' bid'ah. Tapè mon tahlilan endâ' adâ', molodhân endâ' ngadâ' èko. Negghu' mik pola. Dhâddhi ngajhi. Kibur pura-pura monafèk. Pura-pura nè monafèk. Hèwan nèka bilâ odi' neng aèng ngetto' halal. Bilâ hèwan nèka è lem aèng odi', è dhârât odi', tongghâlla kata', ha? Manossa, mon lakar beriman, èpamantep. Lo' endâ' ka syirik, lo' endâ' ka bid'ah. Mon endâ', monafèk, haram. Maka orèng monafèk ghi' buru. Orèng monafèk paghi' èpakompol bi' orèng monafèk nè è dhunnya apolong bi' orèng beriman, tapè paghi', "Innallaha jami'ul munafiqin wal kafirina fi jahannama jami'a." Ayat Allah Ta'ala mastè makompol orèng monafèk bân orèng kafir è naraka Jahannam. Sabâb ghi' buru lo' ètemmo. Kan terro salameddhâ cang dhibi'. Yâ engko' è dinna' rèya nyama kèyaè. Mon lo' endâ' dhi' lo' èonjhâng. Kerrèng. Yâ mon kèyaè, andi' santrè, padâ yâ dhi'-andi'. Adhu, kadhâng kèyaè, dâ'-adâ' kadhibi'. Santrè èpakompol. Sapa sè noro' engko' tettep dinna'. Sè ghi' pagghun aroko', silakan nyarè kèyaè sè aroko'. Sanèka, mon pas nyèghâ kabbhi, lo' pa-apa. Sanèka, sèng taat ka Allah tako'. Kèng lo' ghulâ kar nyakèna orèng kèng ngabâlâ. Orèng sè lo' endâ' rassa bhendher kèya. Sè lo' endâ' ka manhaj salaf rassa bhendher. Silakan arassa bhendher. Kan biyasa. Kapan duwâ' dhâddhi saraddhâ saraddhâ la ilaha illallah, saraddhâ tauhid, kodhu iman duwâ' nèka. Apangèran coma Allah, mon ibadah ngarep coma ka Allah, baru bertauhid. Mon è attas tho lo' bertauhid. Kan ghâllu, dhâggi' kakassa. Nah, neng agamana duwâ' nèka, ghi' buru akidah, ibadah. Hukum, mare anu, hukum bâdâ duwâ', bâdâ hukum usul, bâdâ nèka hukum usul, hukum furu'. Lah, hukum nèka bilâ dhâddhi kayakinan karna sè nyama hukum kowa halal haram. Ollè ta' ollè. Bilâ èyakini, maso' dâ' akidah. Bilâ èamallaghi, maso' ka ibadah. Ngartè? Arè orèng andi' èlmo kodhu nèka. Pas akhlak bâbâ pon. Nèka sè èterrangngaghi dâ' nèka kèng ghâmbhâr. Dhâddhi, mon manhaj salaf nerrangngaghi dâ' nèka, nèka ghâjâ, ghâmbhârrâ tao kabbhi. Mon orèng sè molang lagu nèka seakan-akan ghâmbhârrâ ghâjâ kadhâng napa? Bâdâ orèng panegghu' kopèngnga tho. Kan dâ' nèka? Panegghu' sokona tho. Mon rèng buta, napa sè nyama ghâjâ? Yâ, ghâjâ nè dâ-padâ bi' keppay teppa' ka kopèngnga. Nèka bhunten kabbhi. Dâ' nèka. Kan kadhâng orèng mon acaramah nerrangngaghi sadhâka tho, nerrangngaghi akhlak ka tatangghâ nèka tho. "La in syakartum la azidan," nèka tho. Nèka bâgiyân ghi' buru teppa' ka sokona. Lo' sala, kèng ghi' lo' lengkap. Mon nèka langsung, sè duwâ' nèka, akidah, ibadah. Torè, pèkkèr, akidah apa? Sering kan, ponan? Akidah bânnè iman. Mon akidah nèka kayakinan kèya, kèng nyamana akidah è dâlem bâdâ jhânjhi, ancaman hak Allah. Jhânjhi otabâ ancaman hak Allah, ghâmpang rejekkè, ghâmpang jhudhu, bisa dhâghângan paju, kan jhânjhi nèka. Sabhâligghâ, ancaman, bisa sial, orèngnga kè'-sakè'an, rejekkèna serret. Nèka ancaman. Sadhâjâ kènto hak Allah. Sè malancar rejekkè coma Allah. Aberri' jhudhu coma Allah. La mon dâ' nèka nyamana akidah. Mon adâ' dalilla kèyaè sè aceramah, jhâ' tarèma. Mon terro lerres, ya. Ngartè? Koca'na kana anu, kana mon è ghunong rowa bâdâ bhujhung, ajâ mana tapa bisa ètarèma anuna. Mon orèng andi' hajhât, dâ' nèka, nèka berarti ghendhâk. Sapa sè narèma? Ya Allah. Kemma dalil sè dâri Allah? Adâ'. Sè rèng ghunong. Nèka cè' bânnya', koca'na kana èampèlè bâdâ aèng, ah. Ajâ aèng soccè. Dâ' remma mendhessa. Mellè aèng mineral, buwâng aèngnga. Ghântè bi' aèng ampèlè barokah. Ghendhâk. Aèng sadhunnya nè sè barokah, aèng sèttong sombherrè Makkah. Sènga'. Sèng dâ' nèka nè. La nèka akidah bilâ lo' ètarèma, kacuali sè dâteng dâri Qur'an bân hadis, nyamana manhaj salaf, termasuk dân ghulâ ngèrèng kènto mangkèn. Sanèka. Jhâ' cèr-ngècèr, lè, sènga'. Lah, akidah nèka bilâ ètarèma, lahir ibadah. Saompama ghulâ ghi, akidah dân ghulâ kanana kalèro saompama ka Bhângkalan. Bâdâ pèngghi' è Juno' kissa, orèng nyabâ' pèssè. Koca'na, la koca'na nèko ètemmo sapa sè dâ'-adâ'? Koca'na mon nyabâ' pèssè dinna' èkalancar. Iyâ. Niyat moro pèssè nè'-kènè' poro. Ghulâ nyabâ' nèka nyamana karna kayakinan, berarti nyabâ' nè ibadah. Karna amalan namanya. Bâ' ngartè, ya? Ya, padâ roma polè mana. Dhâddhi, kayakinan sè è dâlem mangandung jhânjhi otabâ ancaman hak Allah nèka mon èobu, masthè dhâddhi amalan dhâggi'. Mon bâdâ dalilla Qur'an otabâ hadis, kèyaè sè madâpa', berarti lerres. Pas èkalako ongghu, anu kana' koca'na, ca'na ghellâ', kol 3 malem bi' Allah ètantang koca'na. Sapa sè mènta satèya èberri'â? Sapa sè adu'a ètarèma'a? Berarti mon malem, iyâ, bâdâ dalilla, bâdâ. Nèka lerres. Yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya kulla lailatin, hina yabqa sulusul lailil akhir. Allah Ta'ala toron dâ' langngè' dhunnya, la jhâ' artè'èn macem-macem, pokokna la toron. Dâ' langngè' dhunnya tiap malem. Ketika bâktona tersisa sapertello' malem sè akhèr, sekitar 2.30, kol 3 ka budi. Nantang Allah, sapa? "Wa hal min mustaghfirin fa aghfira lah." Orèng mènta sapora, èsapora bi' engko'. "Hal min sa'ilin." Sapa orèng sè mènta, fa ajibtu, bi' engko' èjâwâbbhâ, atau fa u'tiyahu, bi' engko' èberri'â. Dhâddhi sè barokah bâkto malem. Bhâjâng duha, rajâ ghânjhârâ, mon ta-mènta nang kènto'. Arapa? Orèng teppa'na sibuk anyè. Kan mangkèn osom anyè. Orèng teppa'na sibuk jhâng-ngojhâng, kol 10 pagi kan lo' sempat. Oh, ghi' enga' ka Allah, rajâ ghânjhârân. Nèka sèng malemma, orèng teppa' nyaman tèdung. Ngerrok kabbhi, jâgâ. Aleman ka Allah. Sènga', ollè aleman lakar tempat aleman ka Allah. Dân ghulâ Pangèran orèng asarèn kabbhi, ya Allah. Tapè ghulâ jhâ-ngajhâ kèng terro ridhona ajunan, paghi' salamet neng akhèrat, jâgâ wudu. Wuh, hebat. Panèka. Aleman, lakar tempat aleman. Allahus Samad, Allah tempat aleman, tempat ngarep. Ghulâ toman ngèdhing ceramah polana. Dhâggi' kèng jâgâ malem, kèng terro aleman ka Allah. Èko. Lha napa? Mèlana ikhlas nèka bânnya'. Mon panjhennengngan terro sowarghâ, tako' naraka, ikhlas. Terro ghânjhârân, ikhlas. Tako' dhusa, ikhlas. Sapa jâ? Ghânjhârân, dhusa, sowarghâ, naraka sè andi' Allah. Mon ka orèng lo' ollè. Maca Yasin èpakajâ, syiar terro èkèdhinga orèng lo' ollè. Aganggu orèng. Pon, pon, Ki. Nèka nè, gawat. Ngartè gawat? Gawat. Kata Kiai Sindwani, semua ulama Madura dalam kejahiliaan. Padâ budhu kabbhi, wah. Nèka fitnah. Bilâ ghulâ sè ngoca' sanèka. Mèlana fitnah nèka pasti kelak dibayar lunas neng adhunna Allah. Orèng sè fitnah mastè paghi' kodhu majâr lunas è mahsyar è ajunna Allah. Lo' tao saongghuna nèka. Adhu, ghulâ fitnah macem-macem. Polana sè lo' nyarè sombhângan ka bâr-salèbâr, èkoca' gajina luar biasa dâri Wahabi. Kan fitnah. Lo' mènta songkeman, biasa. Kojok pèssè jhuwa. Makè pakong èbelliyâ bisa èkowa. Dârina luar biasa. Ghi' lo' anapa, tapè kelak pasti dibayar kontan lagi. Dibayar lunas. Nèka. Kènto sè èmaksud tarètan, mangkèn nèka zaman kembalinya era jahiliyah. Mangkèn jahiliyah, lho. Dâ' nèka sè èmaksud. Termasuk ghulâ kèyaè jahiliyah. Kèyaè è zaman jahiliyah. Kaulâ nè. Zaman jahiliyah mangkèn. Paghi' lo' nyangghu zaman pènter. Mangkèn zaman jahiliyah. Jahiliyah ko dâ' remma, bânnè lo' andi' akal. Ka aghâma sè lerres sè toron dâri Allah, èajhârraghi Rasulullah, lo' tao. Sabellunna sampèyan dhâddhi orèng binè' abhâjângngaghi, lo' tao. Baru mon Jum'adhân bâri', Jum'adhân kènto adzan sakalèyan, adzan du kalè. Kan lo' tao. Adzan kodhu du kalè. Kapan sakalè? Muhammadiyah. Mon Muhammadiyah dâ' remma, satengnga kafir. Molaè lambâ' ghulâ dâ' nèka. Muhammadiyah satengnga kafir. Enjâ' Qur'an hadis, biyasa Muhammadiyah. Èkowa. Qur'an hadis ya biyasa, tapè Muhammadiyah jhuwa. Dâ' iyâ. Anu ro koca'na satèya Muhammadiyah. Kan kèng lo' tao nèka. Dhâddhi èlmo di attas, èlmo sè asli, sè mornè, lo' dâpa' ka bâbâ. Mon adzan sakalèyan ghi' zaman Nabi, zaman Abu Bakar, Sayyidina Umar, adzan napa? Jum'at sakalèyan. È masa Sayyidina Utsman jhân bânnya' orèng, lambâ' adâ' speaker, adâ' jam, bâdâ pasar. Nèka Sayyidina Umar ijtihad, mèlè sè palèng karaddhu ka Allah, dâ' remma sè saè rèya. Adzan, tapè è pasar. Korang sajjhâm, kan lopot è kènto. Korang sajjhâm. Dhâddhi orèng bilâ adzan è pasar, iyâ molè kabbhi mandi. Ghi' lo' manjhing. Sadheng mancing, nèka sè asli. Zaura nyamana tempat adzan nèka. Begitu mancing, langsung imam ke atas. Langsung, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Wassalam. Adzan, toju'. Adâ' kasempadhân. Nèka ca'-koca'. Engko' lo' endâ'. Kèyaèna bâdâ sè ngoca' dhâ, "Engko' lo' endâ' adzan sakalèyan. Jhâ' adâ' qobliyana." Nèka kan lo' onèng polè. Èlmo sè asli dâteng dâri Nabbhi. Mon bhâjâng Jum'at adâ' solat qobliyah. La mè' asolat marèna adzan sè partama. Nèka nyamana solat mutlaqah. Ngala' bi' hadis umum, "Baina adzanaini solatun." Antarana adzan bân iqamat bâdâ solat, silahkan solat jiyâ. Kèng jhâ' niyat qobli, jhâ' kiyassaghi bi' dhuhur, ghi' zaman Nabbhi adâ', oh, langsung ongghâ, "Assalamualaikum," adzan toju', langsung maca khotbah. Kan pas tao. Pas tao. Mangkèn nèka ènto' adzan du kalè dâ' masjid tok. La mancing dhuhur. Kalèro, trabâ. Ghi' lo' anapa? Tanèmbhâng lo' Jum'at. Kèng sè asli ternyata Muhammadiyah, kan? Muhammadiyah, engko' noro' aghâma Nabbhi Muhammad. Ghulâ lo' abhilâ Muhammadiyah, ghulâ bânnè Muhammadiyah, bânnè NU, bânnè Persis, bânnè Al Irsyad. La kala terros terrang, kèng noro'a manhaj salaf. Islam jâ bânnè adâ' Muhammadiyah, adâ' apa. Kèng sakèng cè' ano la, èlmo sè asli nèka adâ' è bâbâ nè. Ghellâ' mon atahlilan kana, coba sampèyan ghellâ' non, saompama ghâdhâna kalowarga, lakar la tho'-ngatho'-tho' lo' alat solat, ra-kèra dâ' remma èbuwâng sampèyan? Èbuwâng. Pagghun èkakan, adâ' pa-apa. Sè pentèng engko' abhâjâng. Ajiyâ kèng lo' abhâjâng cè' èkolè dhibi' èko kan? Coba bâdâ rèng matè lo' ètahlili. Oh, saalam nèka. Lah, sè èbhilâ jiyâ apa? Coba, abhilâ apa jiyâ? Sè fardhu ain. Mon fardhu ain nèka ca' Madhurâna fardhu matana. Ain kan mata. Tong-sèttong artèna. Tong-sèttong fardhu jiyâ. Kanèserrè kalowargana jiyâ maso' naraka. Sabâb lo' asolat maso' naraka, kanèserrè jiyâ. Mangkèn lo' atahlilan lo' pa-apa. Nabbhi lo' atahlilan, sahabat lo' atahlilan, imam sè empa' lo' atahlilan. Tradisi jiyâ. Muhammadiyah lo' atahlilan, NU atahlilan. Kan sè andi' NU, Islam Itu aja kok repot. Ca'na Gus Dur, thank you. Lah, sanèka. Islam nè bânnè ding NU, bânnè ding Muhammadiyah. Mon tanya'aghi, sè palèng bhender Islam NU. Lah. Nèser sahabat, maso' naraka. Lo' nyapo NU. Èkala-kala sanèka. Nèser imam sè empa' NU apa Muhammadiyah? Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i. Duh, mon pas sè bhender NU, udah maso' naraka jiyâ. Ayo, dâ' remma. Èpacerdas ngajhi kènto' manhaj salaf nèka. Èkanè. Dhâddhi mangkèn, "Innal Islama bada'a ghariban wa saya'udu ghariban kama bada'a." Islam rè lambâ' è Mekka lo' èkennal. Paghi' Islam jiyâ abâli polè, lo' èkennal polè. Mangkèn nè. Sènga' la bânnè aghâma Islam. Manhaj salaf Islam sè asli nèka sè lo' èkennal. Nèka nè. Bisa maca kabbhi, kan? Nèngalè sadhâjâ, ghi? Ghi. Mangkèn lo' bisa maca, tinggal. Kèng nèngalè, ghi? Ghelleng, Bu, bâdâ apa, Cok? Ahlus Sunnah wal Jamaah sè èkoca' satu bâgiyân sè salamet, menurut manhaj salaf, èngghi panèka Islam apa adanya. Islam apa bâdâna. Sè dâri Allah, sè èkalako Nabbhi, iyâ jiyâ bhâi Islam. Adâ' napa mon sapè kèsa? Adâ' lèmpèng. Tao lèmpè'? Adâ' lèmpèng, adâ' tètè. Ghi' asli. Bânnè Islam Muhammadiyah, bânnè Islam Persis, Persatuan Islam, bânnè Islam Nahdlatul Wathon, bânnè Islam NU, Islam tok. Sèra nyamana sampèyan Muhammad tok, mosok Muhammad tok. Sè nyama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Islam apa adanya, sè asli, sè dâri Allah. Mon Islam, orèng Islamma ghi' amolodhân, acocoghân, atalkèn orèng matè, berarti jâ' la bânnè asli. Jâ' Nabbhi lo' sè atalkèn. Adhu, romma rè. Iyâ, coma sè la sabhendherra atorè. Ghulâ kèng madâpa'a lo' nyinggung golongan, lo' nyinggung orèng, kèng madâpa' adhâsar rèka. Dhâddhi Islam dâ'-adâ' asèng, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampè' èosèr, lo' kennal orèng Mekkah. Ghulâ serrèng madâpa', kan? Islam nèka dâri awal, mulai dâri Nabbhi Adam, Islam padâ kabbhi. Nabbhi Nuh sampè' nabbhi terakhir, jumlana nabbhi rampa? 124. Wo, ibu bisa tao. Padahal lo' tao maca, ta' ènggi. Apal, bagus. Dhâddhi jumlana nabbhi 124.000, aghâmana sèttong. Jumlana rasul bârâmpa? Lo' onèng. 313. Enga', sè bâdâ è Qur'an kènga'è. Nèka aghâmana sèttong, sèng sombherra sèttong, dâteng dâri artèna, sabellum Nabbhi Muhammad, bâdâ nabbhi sabellumma sèra? Sèra? Sabellum Nabbhi Muhammad, sabellumma sèra? Nabbhi Isa. Aghâma sè dâri Allah. Arapa è Mekkah mè' lo' ètarèma Muhammad jiyâ? Lo' kennal. Budhu, empona dâ' nèka. Islam lo' èkennal lambâ', paghi' dhiyâ polè, mangkèn nèka. Arapa Islam sè apa adanya, sè asli dâri Allah, satèya èco-koco, Wahabi, macem-macem, arapa? Lo' tao. Sè tao Islam Sontoloyo. Islam por-campor. Merengges. Artè Sontoloyo. Islam sè adâ' camporra. Nèka nè apa adanya. Apa Islam apa adanya nèka lho? Akidahnya murni dâteng dâri Allah. Berarti sè ajhânjhi Allah, mon bâdâ ancaman, ancaman dâri Allah. Bagus. Ibadahna asli yang diajarkan Rasulullah. Nah, dâ' remma Rasulullah lambâ', ya tanya'aghi dâ' è kèyaè. Hadis tanya'aghi. Kadhi napa Rasulullah mon lastarè abhâjâng, èpanyarèng? Bhunten. Mon èpanyarèng kadhi napa? Ya lo' anapa mon sampèyan bâbâna ghunong, lo' aghânggu orèng. Kan sanèka. Tapè mon bânnya' orèng abhâjâng rammè sampèyan terganggu orèng. Mon Rasulullah marèna abhâjâng sanèka ca'èpon. Nah, tanya'aghi. Astaghfirullah. Mon imamè, "Astaghfirullah. Astaghfirullah," tello kalè, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram." Mon jâgâ marèna kènto', dhiddhi'. È kènto' sanèka. Dhâggi' mon maca dhibi', pabânnya' lo' pa-apa. Tapè jhâ' pimpin, la marè bhâjâng jiyâ. Mèlana ca'èpon, è dâlem imam kodhu adhep tèmor sopajâ tao. Mon pagghun dâbbhârâ tho' dâ' nèka, makmum lo' dimma assalamualaikum nyangghu lo' dimma rè imam rè. Dhâddhi abâli, bâdâ sè ka dâjâ, bâdâ sè ka nèka untuk menjelas nèka. Mon imam èghulâ èanjurraghi èpakong. Subhanallah, subhanallah, pas neng-enneng. Sopajâ makmum enga', jhâ' lakar dâri Nabi bâdâ subhanallah bârâmpa? 33, alhamdulillah. Empon asli nèka. Allahu Akbar 33, totop bi' la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir. Subhanallah. Cè' sennengnga ghulâ. Mon sampèyan onèng pas amallaghi. Lerres, jhâ' ndhâ-bâbâ. Mon langsung, "Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma," apa? "Rabbighfirli wa liwalidayya." Apa lakona? "Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya." Bânnè dâri Nabi. Mon marè salam, Nabi ghellâ', "Astaghfirullah." Sè pandâ', "Astaghfirullah." Tello kalè, langsung atas salam. Mon èbâca dhâggi', marèna nèka maca'an apa istighosah sè bânnya' nè bâca. Kèngèng. Sanèka. Ah, nèka bhidhâna nè. Dhâddhi manhaj salaf kowa, cara beragama para sahabat kabbhi, sè èbulâng bi' Nabi, lambâ' para nabi dâ' nèka. Mungkin sè laèn coma sarè'adda. Nèka mon sahabat, coba kèdingngaghi nè. Kana sahabatu ya'maluna sunnah li'annaha as-sunnah. Sahabat lambâ' lo' mèlè fardhu, lo' mèlè pon lan sunnah jâ' amalan Nabi. Ajaran syariat la èamallaghi. Mon mangkèn, wa nahnul an, kita sekarang sunnah èdina'aghi karna polana kèng sonnat. Sunnah sè adâ'ân artèna syariat. Sunnah sè budiyân hokom pèkkè sonnat, jâ' kèng sonnat èkowa. Salat berjamaah è masjid lo' wajib, iyâ kèng sonnat. Lo' èkalako. Sè fardhu tok. Coba jhâlingngaghi sahabat, nè. Sayyidina Umar sèttong tempo Rasulullah nyèyom Hajar èpèkkèr, iyâ. Hajar Aswad rè apa? Bi' Nabi mè' ècèyom. Tapè mon Nabi alako, arèya pastè parèntana Allah. Pas adhâbu nèka, "Ya Hajar, Hajar Aswad, innaka hajarun, hèdâ jiyâ bâto, la tadur wa la tanfa', bâ'na jiyâ lo' aberri' bâlâ, lo' aberri' barokah, jhâ' dâ' bâto." Nèka sè terro nyalamettaghina akidana. Wahai bâto, sè dâriyâ lo' aberri' bâlâ, lo' aberri' barokah. Coba ghâbây pelajaran bi' sampèyan. Mon mangkèn ju-kaju bhâi lo' tao sè namen polana soro aju, èpasengngè pa-apa, bâ'-sabâ'. Èkala' barokana. Bâdâ somor èkala' barokana, sombher èkala' barokana. Dâ' remma nèka. Arèya Hajar Aswad èpadâiyâ, "Wahai bâto celleng, sè dâriyâ lo' aberri' bâlâ, lo' aberri' barokah." Sè budi, "Laula ra'aitun nabiyya yuqabbiluka ma qabbaltuka." Jhâ' sakèng engko' lo' ngatèla' Nabi nyèyom bâ'na bâto, engko' lo' nyèyom. Dhâddhi semata-mata ibâdâna kèng noro' Nabi. Nabi akèrèman Fatihah. Sampèyan mè' kèrèman. Ya, rèpot nè kinten. Nabi ngaholèn. Bhunten sampèyan. Kan lo' noro', pas terro syafaat paghi. Lucu, kan? Mangkèn nèng laonèng Nabi lo' alako ambu. Dâ' remma ra-kèra rèya. Dâ' remma ra-kèra rèya. Jârèya mon sè lo' anu padâ iyâ. Dhu malem rèya tangghâl tong rèya lakar teppa' pamatèna emba. È dinna' na' koca'na lolo ollè akholan, kolo' ngakhol, kèng coma teppa' iyâ engko' atajina, è teppa'na. Ghi' dâ' iyâ. Ta'at ka sapa jiyâ? Ghu pas tao. Sorry. Pihak-pihak sè amosoè dâ' manhaj salaf nèka nè, kaum Syiah. La rèng Madhurâ mangkèn nèka èyaddhu bi' Syiah. Syiah Rafidhah. Syiah nè bânnya', lho. Syiah bânnya'. Lo' pas sala kabbhi. Syiah Zaidiyah ca'èpon nèka rèp-mèrèp bi' Ahli Sunnah. Mon Syiah Rafidhah nèka bâji' dâ' Ahli Sunnah. La mangkèn nèka kè'-lakè' bâgiyân Madhurâ kèng malè tao. Kaulâ panjhennengngan mon lo' bâlâjhâr sè teppa' mangkèn nèka. Marèn jhâ' è tèmor, è Mekkasân, bâdâ masjid ètotop. Masjiddhâ sapa jiyâ? Sè notop orèng, kèng sè notop asongodhân, sè andi' masjid ajhângguwân, lo' matemmo. Hah? Sè notop, jhelli kèng ngatèla' neng internet ghulâ. Sè notop asongodhân lo' ajhângguwân. Sè andi' masjid sè ajhângguwân lo' asongodhân, lo' kèra temmo la kèra. Ngartè? Èngghi. Dhâddhi orèng sè ajhângguwân manhaj salaf, orèng sè asongodhân noro' tradisional, bânnè manhaj, lo' atemmo. Nèka sè ngaddhu si Rafidhah nèka, Rafidhah kon nolak. Sanèka marè onèng sampèyan. Syiah Rafidhah nèka Syiah sè nolak dâ' Abu Bakar, Umar. Samarèna Nabi wafat, yâ, kodhu Ali. Sabâb rèya nasabbhâ sè palèng semma'. Mantona ghi' sapopona. Ajiyâ sè dhâddhi. Abu Bakar berarti arampas, lo' sah jiyâ. Mèlana mon nèka coma nèka bâgiyân sè ahli internet. Mon bâdâ cat-nyacat sahabat, Rafidhah. Kèng coma Syiah Rafidhah nèka bâdâ nyamana taqiyah. Taqiyah kowa ngerrem. Lo' ètemmo. Lho, ca'na pangurus NU, jhâ' tersinggung NU, ghulâ kèng madâpa'. Ca'na pangurus NU dhibi', Syiah jiyâ maso' lèbât NU. Dhâddhi orèng NU kadhâng-kadhâng tanya'aghi sè notop nèka, sè notop masjid pastè orèng N, sè andi' masjid orèng NU, sè totop orèng NU. Èyaddhu. Lo' èkatèla, lo' ngako jhâ' Rafidhah. Taqiyah nyamana. Ngerrem. Rèng Madhurâ mangkèn dâ' nèka. Ghulâ molaè dhimèn nèka sè kabâtèr. Rèng Madhurâ rè engko' makennal Islam sè asli ghi' lo' bisa. Lambâ'. Satèya la engko' patako' Wahabi. Paghi' mastè dâ' iyâ, mangkèn nèka èpabentrok padâ Islam. Sowarana, nafassa nafas Syiah Rafidhah, tapè anona ngako Aswaja. Tèngghâl kèng malè nèser ghulâ. Jhâ' ro'-noro' sampèyan ghi, pokok setiap bâdâ oca' ngajhâk ajhubâ'âghi golongan è dâlem Islam, nèka Rafidhah. Ta' ollè. Parkara laèn paham lo' pa-apa. Kèng jhâ' kamoso. Ngartè, rèng Madhurâ? Èyaddhu padâ Islam, lambâ' èyaddhu bi' Muhammadiyah. Mangkèn la bèrès. Bâdâ moso sè palèng anu Wahabi, Wahabi Salafi, Salafi Wahabi. Bâdâ sè tangguhan, Muhammadiyah dina'aghi. Nomor dua, kaum tradisionalis. Tarekat sufi munafikun. Sè amoso dâ' manhaj salaf, mèlè sala sèttongnga nè. Mèlè sampèyan maso' kemma. Sè èkoca' kaom tradisional nèka kaom sè abhilâ tradisi budaya. Sè abhilâ ghellâ' tahlilan. Tahlilan adalah peringatan Maulud nyamana sè abhilâ nèka berarti kaom tradisionalis. Nèka bahasa modern. Bahasa konana kaom jahiliyah. Sè abhilâ nè. Mangkèn lo' abhilâ, orèng abâdâ'aghi nyatorè, jhâ' karo kèng budaya. Sè lo' abâdâ'aghi nyatorè. Jhâ' sampè' ngambung. Jhâ' la budaya. Sè èkoca' budaya ko lokal. È Madhurâ bâdâ, è Jhâbâ tadâ' kadhâng dhâ'. Kaulâ serrèng ngoca'aghi, sè anyama ajaran syariat seragam seluruh dunia. Bhâjâng tellasan, bhâjâng jenazah, bhâjâng nèka agama seluruh dunia padâ. Mon molodhân bâdâ sè endâ', bâdâ sè lo' endâ', berarti budaya. Hari Kartini budaya. Sè bâdâ neng Indonesia, è Malaysia tadâ'. Dâ' nèka. Mon bhâjâng Jum'at, ka Messer, ka Mekkah, ka Jepang, ka Amerika, ka Malaysia, Vietnam, Eropa, bâdâ padâ. Jum'at padâ. Berarti ajaran Mangka orèng, la masalah kènto, orèng sè pegghel dâ' Wahabi, marè onèng sampèyan. Jhâ' kaulâ lo' tao Wahabi la kè kapeggel. Kaulâ li-bâliyân ka Mekkah rè lo' nemmo bhendherana Wahabi. Kantor Wahabi, ya' kana kantor Wahabi cabang Jeddah adâ'. Lo' onèng. Nèka nè. Lambâ' è Mekkah, la ngantok orèng, lapar. Anuan dhân kaulâ sèngko'. Kaulâ nèka salapaya sè nemmo nè. Tamoy, èngghi. Lebbi ambi hajjiyân. Kèng la jâ-kajâ mandhâr ghi' sehat, deh. Amin, Allahumma. Lambâ' è Mekkah nèka bâdâ duwâ' Muhammad. Tarènè. Pertama, Muhammad bin Saud. Nèka nyamana pembebasan Hijaz, ghi' adâ' Saudi lambâ'. Nèka ghâbây isu adu domba. Mangkèn nèka Wahabi-Wahabi nè, orèng Islam sè èpamoso nèka, bi' Syiah Rafidhah nèka, marghâna nèka. Lambâ' Mekkah nèka bâdâ pemberontakan, pembebasan nè, sè èpimpin bi' Muhammad bin Saud nè taon sanèka nè. La nèka lambâ' cang-cang nèka Mekkah Hijaz rèya èkowasaè Turki. Èkowasaè Turki, terro bebas dâri Turki, kekuasaan Turki. Sanèka, abrontak kessa. Sè kowasaè Mekkah nèka nyamana Syarif Husin. Syarif Husin èbrontak. Sè terro leppasa dâri Turki Osmani. Nomor dua, bâdâ nyamana Muhammad bin Abdul Wahhab. Sè mangkèn koca' Wahabi-Wahabi nèka. Nèka terro abebassaghina Hijaz, tana Arab nèka, dâri TBS. Bid'ah, khurafat, syirik. Abebassaghina Mekkah sanèka saos, Mekkah dâri syirik bân bid'ah. Duwâ' nèka karebbhâ padâ, padâ abebassaghina. Akhirnya kerja sama. Pas berhasil, Syarif Husin nè buru ka Mesir. Buru. Akhirnya kessa pas èbentuk negara Saudi Arabia. Artèna perang saudara. Perang saudara è kessa. Sè matè'è sapa? Orèng Islam. Sè èpatè'è orèng Islam. Mangkèn Yaman, Yaman Syiah bân Sunni. Ahlus Sunnah wal Jamaah aperrang Yaman bi' Syiah Rafidhah nèka. Sè matè'è sapa? Sè èpatè'è orèng, dâ' nèka. Mangkèn è Suriah, Syiah bân Sunni aperrang. Sè merrangè sapa? Orèng Islam. Sè èperrangè orèng Islam, sè matè orèng Islam, sè matè'è orèng Islam padâ. La kènto sè èkènto ècarèta'aghi, Wahabi membantai orèng Islam lambâ'. Dhu, tèklo pegghel orèng. Dân ghulâ dhibi' kènto sampè' pernah èano. Dârâna cè' bâji' orèng, dârâna halal. Polana sè nè-bânnèyan Wahabi, dârâna halal. Ajâ ampo ngapèrraghi orèng sanèka. Marèngès. Dhâddhi èyaddu dâ' nèka. Ghi' sahabat lambâ' sanèka bâdâ perrang Jamal. Sè matè sapa, kana'? Orèng Islam, sahabat. Sè matè'è sahabat. Mè' dâjâ dâ' remma, cèng padâ lo' tao jiyâ. Nyarè abhender. Iyâ, manè bâdâ sè abhilâ pamarènta'an, bâdâ sè adukung penjajahan. Padâ. Perrang Jamal, Siti Aisyah bi' pihak Sayyidina Ali. Sè matè, adhu, èbuwân. Padâ sahabat. Perrang Siffin, Sayyidina Muawiyah bi' pihak Sayyidina Ali. Aperrang kèya. Mangkana, mon sahabat jhâ' cat-cacat, jhâ' akomentar. Ajâ orèng ijtihad. Ghi' masa Sayyidina Ali nèka lambâ' sanèka. Sayyidina Ali, Utsman èbuno. Sayyidina Utsman èpatè'è. Sampon èpatè'è orèng ngangkat Sayyidina Ali. Lo' ghellem songghuna. Ella, pamarènta harus ajhâlân. Pemerintahan harus berjalan, èangkat. Lha, kènto bâdâ pihak sè nuntut sopajâ sè matè'è Sayyidina Utsman kodhu dieksekusi, kodhu èkisos, patè'è sakalè. Ca'na Sayyidina Ali, lo' bisa, ghi' lo' ètemmo rèya. Naghârâ ghi' lo' stabil, ello' ghâllu. Padamai ghâllu. Pihak sèttonga ngaddhu tho', akhèrra perrang. Sanèka. Ngartè ghi? Ngartè ghi? Dhâddhi artèna perang saudara mastè padâ Islamma. Tapè songghuna padâ nyarè abhender rencanana. Maka maso' ijtihad, bilâ sala ollè tong, bilâ bhender ollè duwâ'. Nèka sè èghânto sè makam Rasulullah èbongkar sanèka. Pegghel orèng. Lah, neng kènto nèka è Mekkah kan èkowa. Kobhurân èbongkar, tempat lahirra Nabi èkar-bongkar, satèya ghâbây perpustakaan, tempat lahirra Nabi. Pokong Jabal Qubais lambâ' orèng sè ghil-manggil, mangkèn ghâbây istana. Lah, Wahabi jâ' budhu, celleng molos, membantai umat Islam è padâ nèka. Ghi' kènto èstona, nèka kan dakwah tauhid nèka. Terro nyalamettaghina aghâmana orèng Islam. Sanèka terro abebassaghina naghârâ kissa dâri kobâsaan Turki. Sedheng èbentuk Saudi Arabia mangkèn peddhâng duwâ'. Muhammad bin Saud, Muhammad bin Saud, lambangnga sanèka. Lah, kobhurân nèka èparata. Lambâ' kobhurân padâ bi' kènto è Mekkah nèka. Kobhurân lambâ' è Mekkah padâ bi' kènto. Bâdâ sè ètembok, bâdâ sè ècongkobhin, bâdâ sè èkarobung, èkarobung orèng. Kan sanèka makè kènto, mon ètembok. Oh, rèya kana' rèng wali rèya, karobung nèka. Sampèyan onèng, è Jeddah, è Mekkah nèka lambâ' mon abhâjâng pa' kalè. Ya, makè-mangkèn lèma kalè. Sè èmaksod, Dhuhur pa' kalè, Asar pa' kalè. Mè' dâjâ, polana madhab bâdâ empa'. Nèka lambâ'. Nèka carèta'aghi dhi'-dhiddhi'. Madhab Syafi'i dâri tèmor, neng sèdingnga Maqam Ibrahim, bhâjâng kaadâ', bhâjâng dhuhur, èghântè dâri bârâ' madhab Maliki. Dâri bârâ' antarana Rukun Yamani bi', ghu tao Rukun Yamani, pokokna dâri bârâ'na. Bhâjâng, imamma laèn, jema'ana laèn. Marè jiyâ sè dâri lao', ajiyâ madhab Hanafi, Hambali sè dâri lao'. Imamma laèn, jema'ana laèn. Pas sè dâri dâjâ, abit bâ'na bhâjâng. Sè dâri dâjâ Hanafi, imamma laèn, apa, Troyanowa kabbhi. La kènto' berita è kènto' Mekka jiyâ èlarang madhab kèna, madhab jiyâ èlarang. Akhèrra NU lambâ' ngèrèm Komite Hijaz nyamana. Ausul ka kassa'. Jhâ' madhab jhâ' larang. Beri kebebasan sanèka. Bebas saongghuna. Kèng sè pa'-empa' nèka patadâ' mangkèn abhâjâng sakalèyan. Dâ' nèka. Kobhurân èparata. Sè èparata sopajâ bi' orèng lo' èagungngaghi. Sabâb mon èagungngaghi dâ' nèka, nèka netteppaghi tempat mubarokah di luar bagian, di luar syariat korang nèka. Di luar syariat, bagian dari syirik. Syariat adâ' dalilla, tapè kobhurân èagungngaghi. Adâ' dalil neng syariat, ajâ syirik. Sènga'. Bhuju' Ampèl adâ' dalil neng syariat, èagungngaghi. Sè koca' èagungngaghi kowa sampèyan mènta tolong neng atèna. Engko' rajâ otang, kana'. Arèya kocang-kocang. Mon atapa è bhuju' ghâgghâr jiyâ bisa nyerra otang. Berarti bhuju' ghâgghâr jiyâ èagungngaghi. Kocang kana' mon Sunan Muria jiyâ bâdâ aèngnga. Mon terro dissa' lanjhâng omor, soro ngènom aèng dissa'. Oh iyâ, nyamana èagungngaghi. Nèka lo' kèngèng, nèka lho. Mè' koca' syirik dâ' remma neng ayat èsinggung bi' Allah. Apa orèng jiyâ andi' pangèran-pangèran laèn sè aghâbây syariat sè lo' èyadina bi' Allah? Mè' tettep ghâbây bhuju', èghâbây bhuju' jiyâ keramat. Dâri dimma dalilla? Adâ'. Berarti netteppaghi di luar syariat. Berarti aghâbây hokom dhibi'. Apa jiyâ bâdâ pangèran laèn sè aghâbây syariat sè lo' èyadina Allah? Èka. Padâ bi' sè bâbâ'ân. Surat At-Taubah ayat 31, orèng Yahudi Nasara, olama'na bân pastorra èghâbây pangèran laènna Allah. Nèka bâdâ carètana nèka. Sèttong tempo bâdâ orèng nyamana, sèra? Adi bin Hatim entar ka Rasulullah akalongan salib. Mon akalongan salib sèra? Orèng Kristen. Nabi pas maos kènto, "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah," sanèka. Tersinggung. "Bhunten, Rasulullah. Ahli kitab nè termasuk dân ghulâ lo' nyembâ ka olama." Bi' Nabi jawab, "Iyâ, tapè halal haram paca'na pastor, paca'na olama. Mon dâ' iyâ berarti apangèran." Ngartè? Ngartè? Dhâddhi ghi' bhuru nèka netteppaghi tempat sebagai tempat mubarokah, adâ' dalil dâri syariat, bhuju' ghi' masaos. Berarti jiyâ bâgiyân dâri aghâbây syariat anyar. Mon namong saka'dinto, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè abarokah, sè manfaat. Amin, Allahumma. Assalamualaikum warahmatullah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.